Kuya JM ngan hi bibi lat bilin ngan hi ako. Ayan ang bibi nakatorog. Adi kami na po istuhin ang tambak nga lubi man. Damo la buyag nat lubi abot pangadto. Adi kami lat adi. Adto hera nagtatambak pahaloyo. Kami lang ay Kuya JM it adi. Nahinga torog manggad anang bus. Adi anang bus nahinga torog. Adi kami tampo isto man. Po isto naman didi hamaayo. Naglokad laanay. Kay madlos pa. Salit naglokad laanay kami. Naglokad laanay kami. Kay madlos pa yan at panahon. Waray papakakalawod hadagat. May da pamanggad bagyo. Kaya naglokad laanay. Thank you guys for watching sa video ko.